Mon ti'n promet ou bomaten ki nou pou annan nou envite spesyal ki ti pou vin rann nou en pti vizit gran Lendi bomaten. E sa ki la, of course, i en leksepsyon akoz parey nou'n dir, Safety Week pe konmanse ozordi. E mon krwar i ti pou osi nice ki nou ganny sans koz lo sa lasemenn, lo son konmansman. E avek mwan dan studio, of course, mon annan mon de envite spesyal. E zot toulede zot sorti kot lanplwa, of course. E lo mon kote gos, se of course Miss Stephanie Boniface, ki li Senior Employment Officer. So nou profite nou dir Miss Boniface en gran bonzour. Bonzour, Tiko, e tou dimoun ki pe ekoute. Me konman sa va, Miss? Ase byen, mersi. Ou ase byen, mersi. Sa, wi, fantastik. E lo son kote gos, li osi tou, se pa lot ki Mister Kevin Ladouce. E li, of course, i en zofisye lanplwa. So, ankor enn fwa, nou dir bonzour, Mister Ladouce. Bonzour, bonzour tou dimoun ki alekout. Bonzour osi spesyal pour ou, Tiko. Masiv, konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Tou zafer top pad, letan nou pe koz lo lanplwa, nou, of course, nou top pad menm, en? E mon krwar nou konmans byen, nou konmans nou pti interview an riyan. Mon krwar i enportan pour nou annan en pe limour malgre keksoz i serye. E zisteman, zot rezon pour zot la, se zisteman pour nou koz lo Safety Week. E Safety Week sa lannen, i en keksoz ki pou deroul pa parey dan bann lannen ki'n pase akoz nou'n annan COVID. Lannen pase osi, mon krwar, meeting ti ganny enpakte dan sa fason. So, petet ki lapros spesyal pour konmanse, avan ki nou al dan detay lasemenn safety, petet ki lapros ki zot in pran pour sa lannen pour nou kapab osi selebre sa lazournen? Wi, be parey ou'n dir, konpare avek bann lannen presedan, parey ki nou'n kapab organiz bann workshop, ouswa bann tour avek petet en group 25, sa lannen i pa'n posib pour nou fer sa. So nou bann aktivite, i annan ki nou pe fer li virtually, ouswa ki nou pe fer li avek limit partisipan, si ou le. Zisteman akoz sa sitiasyon COVID. OK, masiv, Mister Ladouce, ou annan en pti keksoz pour azoute? Wi, plizoumwen sa ki'n dir. Yes, yes. So, tou, COVID pe enpakte tou keksoz, e mon krwar dan travay osi, letan nou koz safety, i osi tou in ganny enpakte en pti gin akoz i annan en kantite bann lazisteman ki'n bezwen ganny fer dan landrwa travay, isi menm kot SBC nou bezwen, partou kot ou pase ou bezwen sanitize. Sa ki parmi bann mezir ki'n ganny pran pour sa enn Safety Week. Me eski nou pou dir ki COVID i sel danze dan bann landrwa travay? Miss Boniface. Definitivman non. COVID i pa sel danze, nou annan plizyer danze. In fact, danze, nou annan danze fizik, nou annan danze kemikal, nou annan diferan kalite danze ki en travayer, ouswa anplwayer, ouswa menm dimoun ki ganny akse, akoz bokou fwa nou oubliy sa group dimoun ki i pa travay la, zis parey la nou ozordi nou'n vin kot ou, bezwen fer sir ou landrwa i safe pour nou. So, yeah, danze, i annan diferan dimoun ki kapab ganny enpakte. So, wi. Savedir si plafon i deside tonm lo zot latet la, se SBC ki pou responsab. Li pou bezwen responsab, akoz i bezwen fer sir ki son landrwa i safe pour nenport ki ki vin la, pa zis ou. Be, OK, be, ou pti lobzervasyon letan ou'n antre, eski ou pe trouv en posibilite kot plafon pou kapab tonm lo ou? Nou dan Safety Week apre tou. Pa gete, mon pa war li a tonbe, me selman, mon pa konnen. Non, mon krwar SBC i zeneralman byen safe, byen nice. E antouleka, avek mwan dan studio, se Miss Stephanie Boniface e osi Mister Kevin Ladouce. E nou pou pran en pti poz mizikal, zis pour nou antre en pti gin ladan. E of course, letan nou tournen, nou pou get down to business dan sa enn lasemenn Safety Week ki pe konmanse ozordi. E Minister Lanplwa, of course, i annan en seri progranm ki nou pou ganny sans koz lo la letan nou tournen. E ou reste la menm, pa al okenn, pa bliye ki osi tou, ou kapab touzour anvoy en pti kestyon, anvoy en pti sizesyon, en nenport keksoz ki ou anvi dir. E of course, si nou de envite kapab reponn ou, nou pou fer nou mye. E si nou pa kapab reponn ou, unfortunately, nou pa pou kapab fer nanryen. Me reste la menm, pa al okenn pa, ou pe ekout Tiko dan Paradi. E avek mwan dan studio, se nou de zofisye sorti kot Lanplwa. Paradise FM. The best mix of music. Ou bezwen tire ou talon, madanm. Tire ou talon, madanm la. Tire ou talon, mon pou montre ou kouma mon dans mon sega. Ou bezwen tire ou talon, madanm. Tire ou talon, madanm la. Tire ou talon, mon pou montre ou kouma mon dans mon sega. Mon sega ki ti pe bati sa swar la. Nou tou nou ti rant dan sega, gro dife ki ti pe alime, be mwan mon ti pe danse sega. Sa zour la ou ti vin get sega. Ou pa ti konpran sa ladans, sa ladans ki mon ti pe fer, sa menm sega morisyen. Ou bezwen tire madanm. Tire ou talon, madanm la. Tire ou talon, mon pou montre ou koman mon dans mon sega. Ou bezwen tire ou talon, madanm. Tire ou talon, madanm la. Tire ou talon, mon pou montre ou koman mon dans mon sega. Ti madanm la ti pe ganny onte pour li dans sa sega la. Enn, de, trwa, ver koumans sirkile, li sa i balote rant dan sega. Tonton i sinyal matant aswar la. I dir matant to pa pou danse. To pou bezwen tir soulye talon pour to kapab dans sa sega la. Si in arive talon la bezwen to aswar la, to nek ena pou foul li laba. To retourn lo lapis de dans, be nou pou bezwen termin nou sega. Ou bezwen tire ou talon, madanm. Tire ou talon, madanm la. Tire ou talon, mon pou montre ou koman mon dans mon sega. Ou bezwen tire ou talon, madanm. Tire ou talon, madanm la. Tire ou talon, mon pou montre ou koman mon dans mon sega. Mon sega ki ti pe bate sa swar la. Nou tou nou ti rant dan sega, oh, ti frer ki ti pe alime, be mwan mon ti pe danse sega. Sa zour la ou ti vin get sega. Ou pa ti konpran sa ladans, sa ladans ki mon ti pe fer, sa menm sega Morisyen. Ou bezwen tire ou talon, madanm. Tire ou talon, madanm la. Tire ou talon, mon pou montre ou koman mon dans mon sega. Ou bezwen tire ou talon, madanm. Tire ou talon, madanm la. Tire ou talon, mon pou montre ou koman mon dans mon sega. Mon dir ou tire ou talon, madanm. Tire ou talon, madanm la. Tire ou talon, mon pou montre ou koman mon dans. Alright, so sa Gaspard lot ki Jean-Michel Nanette ki'n donn nou en bon pti sega soli talon isi lo Paradise FM. E egzakteman 16 minit apre 11 er bomaten, e nou natirelman nou kontinyen nou dyalog avek nou de envite spesyal ozordi bomaten. E mon fer ou rapel ki avek mwan dan stidyo nou annan Mrs Stephanie Boniface e osi Mr Kevin Ladouce, e zot toulede zot sorti kot Lanplwa e osi Social Affairs, Ministry of Employment and Social Affairs. E zot la ozordi pour koz lo Safety Week ki pe deklanse ozordi. E mon prosen kestyon pour enn ant zot de ki deside pour reponn, akoz zot toulede zot sharp menm. So, ki mannyer zot fer zot bann assessment pour dir ki, OK, en landrwa travay i safe oubyen i pa safe? E apre ki zot in fini fer zot assessment, petet ki prosesis zot pas ladan pour fer sir ki vreman sa landrwa travay i organiz li e fer sir ki son landrwa i safe pour son bann travayer? Well, nou formalite i plizoumwen ganny fer par lenspeksyon. So, nou al kot diferan letablisman, nou annan nou bann form, nou annan nou bann checklist, nou get employment condition, kondisyon lanplwa, e osi nou get osi byen safety dan landrwa travay. So, nou vini, upon nou inspection, nou get en pti pe otour sa lanvironnman travay, nou idantifye, sa ki nou apel en risk assessment, nou assess en pti pe bann risk ki kapab annan dan landrwa travay, idantifye bann hazard ki kapab annan. E la, si okenn hazard i ganny idantifye, i ganny kominike avek sa lanplwayer oubyen okenn dimoun ki lo nivo management ki kapab pran sa responsabilite pour rektifye sa problenm. E la, nou kominik avek li verbalman, la nou koze. E letan nou retourn lofis, la kot nou fer nou bann dokimantasyon ofisyel, kot nou bezwen fer en rapor, nou fer resorti sa bann pti dekouver ki nou'n vwar, e nou bezwen kominike avek sa bann lanplwayer, sa bann company ki annan, nou bezwen met zot, adres zot sa bann problenm ki nou idantifye atraver en let ofisyel. E la, nou met nou bann provizyon ki lalwa in met an plas anver sa sitiasyon, oubyen sa risk, oubyen sa hazard ki nou'n idantifye. E nou donn zot en dele letan pour zot rektifye sa problenm, pour fer sir ki sa risk oubyen sa hazard i ganny eliminen. Eski nou annan bann hazard tipik ki partou kot ou pe ale, petet ou pe dir, be OK, sa enn ki la i vreman, vreman komen, partou kot nou ale, i annan sanmenm sa problenm ki nou pe gannyen? Eski i annan enn ki vin dan ou lespri premye la, letan nou pe koz la? Well, pour mwan, napa enn ki tipik, ki mon vwar en pti pe partou, akoz i depan lo ki louvraz pe ganny fer. Pa tou louvraz ki pe ganny fer. Apre, i depan lo staz ki louvraz i ete letan ou ale. Sirtou parey mon get mwan lo kote konstriksyon, i annan ka kot mon ale, mon al enspekte, e mon vwar ki kekfwa en batiman in fini preski konplete, pe fer finishing, oubyen enn ki ankor pe met beton. So, i annan diferan risk ki enplike a diferan moman. Wi, wi. Yeah, massive. E eski, mon rapel lefet ki ou pe koz konstriksyon avan ki nou al pli lwen, i annan sa lensidan ki ti arive an vil, ki mon krwar tou dimoun i konnen. E kot souvandfwa nou tann en bon pti pe problenm pe arive de kote safety dan domenn konstriksyon. E menm la, as we speak, i annan bann landrwa ki vreman bann dimoun pa pe vreman pran zot responsabilite, zot pe antre lo site, napa helmet, napa safety shoes, e sa ki la i vreman, vreman danzere. So, e konstriksyon i osi enn parmi sa bann keksoz ki nou'n deside pour koz lo la ozordi. Eski i enn sa departman ki annan bokou, bokou risk ki atase avek? Well, si mon pou konpar li avek bann lezot lendistri oubyen bann lezot letablisman ki mwan menm, mwan personnelman, mon'n al vizite, fer lenspeksyon, risk i bokou pli o ki bann lezot. Kekfwa natir sa louvraz ki zot pe fer, lekipman ki zot bezwen servi, bann materyo ki zot bezwen servi pour travay avek, i ogmant zot risk pour annan bann injury. Sa wi, mon kapab dir, wi. Ok, fantastik. So, mon krwar at this point, nou realize pour dir safety dan travay i en keksoz ki vreman, vreman enportan. E i en keksoz ki si ou pa pran swen, ou pa veye, parey ou pe dir, pour fer ou pti risk assessment, ou kapab war ou dan en sitiasyon vreman, vreman regretab. E zisteman, nou la, ankor enn fwa, pour nou koz lo la dan sa enn Safety Week ki konmanse ozordi. Sa ve dir ozordi le 11 e i pou ale ziska le 22. So, Miss Boniface, ou en pti pe trankil ozordi. E mon krwar nou ava fer en sel demann ou sa enn. So, ki progranm ozordi, konmansman sa enn premye zour Safety Week ki deklanse ozordi, ki ministry i annan in store pour sa enn lasemenn? Ok, pour premye zour ozordi la, nou annan nou, anba lalwa lasante ek sekirite dan travay, i annan en board ki ganny etabli, Occupational Safety Board. E sa board li, i ganny konpoze of reprezantan gouvernman, par egzanp, nou annan Departman Lanplwa, nou annan Minister Lasante, e apre nou annan reprezantan anplwayer from union, apre nou annan reprezantan travayer. So, ozordi bomaten, sa board pe zwenn avek Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal. Sa board in travay lo zot plan daksyon pour lannen, pour 2021 a 2023. So, zot pe zwenn avek Minis pour diskit zot plan daksyon ki zot pe plan pour fer pandan sa 2 an. E anmenmtan, i annan en pti survey ki zot in fer lo kote reporting of occupational accidents, akoz anba lalwa lanplwa, tou aksidan ki arive dan landrwa travay bezwen ganny notifye. Me selman nou vwar pour dir sa pa pe really ganny respekte, i annan bokou aksidan ki arive ki nou pa ganny enformen ditou. So, zot in fer en pti survey sa board pour zot fer, kolekte en pe lenformasyon, zot in sirkil avek bann HR, avek bann safety officers, ki pour get en pti pe ki zot konnen lo sa reporting of accidents, si zot konnen i bezwen ganny fer e tou. So, zot in compile en pti statistik ki zot pou prezant avek Minis bomaten. E anmenmtan, lo nou kote, nou Departman Lanplwa, i annan en pti talk, Basic Fire Safety, ki pe ganny organize an kolaborasyon avek SFRSA. So, zot ki pe vin delivre sa talk pour nou bann travayer, avek travayer, de travayer servis sosyal, pour eksplik en pti pe akoz lo kote fire, nou konnen i osi annan son risk ki vin avek, e dan landrwa travay, i annan bokou risk ki kapab ede pour swa koz dife ouswa ogmant dife. So, sa i aktivite ki pe ganny fer pour ozordi. Avan ki ou al lo progranm demen, Miss Boniface, Mrs Boniface, ou'n dir pour dir i annan bann aksidan ki pa neseserman ganny deklare. E petet, dapre zot leksperyans, akoz ki zot krwar sa bann aksidan pa ganny deklare? Mwan, mon lespri pe dir mwan ki petet dimoun i en pti pe per sa fine ki vin avek, sa lasirans ki vin avek. So, dan zot lopinyon, pour zot, akoz ki lamazorite bann aksidan ki arive dan bann landrwa travay pa ganny deklare? E ki arive avek sa bann dimoun ki'n ganny afekte dan sa sitiasyon? Ok, mwan mon krwar parfwa, nou pa dir linyorans, se pa en defans, me selman i annan bokou anplwayer, parey sirtou bann pti lorganizasyon, ki letan ou ganny lenformasyon ki annan en aksidan ki'n arive, ou al kot zot, ou dir zot, zot sipoze enform nou, zot pa konnen. Bokou zot i dir, a, pa ti konnen. Akoz nou toultan asosye, parey la ou menm ou nonm en pti konpansasyon. So, ek anba nou Lalwa Lanplwa, nou napa pour le moman, the current Lalwa Health and Safety, nou napa en lalwa ki kouver en konpansasyon. So, lo nou kote, i plito laspe prevansyon. So, letan nou konnen bann aksidan ki pe arive, i annan bann sirkonstans, baze lo gravite, ki nou al fer bann lenspeksyon. E laba nou kapab vwar pour dir i annan serten mezir ki ti'n kapab ganny met an plas pour ki sa aksidan pa ti'n arive. E osi i annan mezir ki kapab ganny met an plas la ki en aksidan in arive pour fer sir pa ganny repete. So, bi prensipal, wi, lalwa i demande, wi, me selman an menm tan i sipoze ede lo sa kote laspe prevansyon. Akoz from en aksidan, nou kapab vwar pour dir kote ki nou'n al mal, kwa ki nou kapab entersede la pour nou fer sir pa ariv ankor. Konpran? Fantastik. So, avan ki nou al lo progranm pour demen, Mister Ladouce, eski zot annan bann vizit konzwent ki zot fer detanzantan pour asire e fer sir ki bann landrwa travay, zisteman, pe gard sa standar ki i ava annan safety dan landrwa travay? Wi, wi, on a daily basis, nou departman i fer bokou, bokou lenspeksyon atraver isi lo Mahé, e menm nou annan bann lenspekter osi Praslin, e nou kouver osi en bon pe bann zil isi, e mon vwar nou pe fer louvraz fantastik, nou pe try nou best, malgre annan en pti pe minorite nou bann staff, me selman nou esey nou mye. Zot debourye mannyer zot kapab. Wi, wi. Fantastik. Wi, wi. E mon krwar lo sa not, pour nou reget back dan lasemenn Safety at Work, of course. Ki tenm ki Minister in vin avek ozordi, Mrs Boniface? Ki tenm ki nou vin avek? So, tenm i antisipe, prepare e reponn to kriz. Annou envesti ozordi pour nou kapab annan en sistenm lasante ek sekirite dan travay ki rezilyan. So, savedir nou vwar atraver sa tenm, annou pa esper keksoz arive. Ozordi la, annou met tou nou annan en sistenm ki safe, konpran? Akoz bokou fwa nou vwar ki lanfaz, ler nou koz lasante, sekirite, lanfaz i nou donn PPE, nou donn lekipman protektif. Me i pa sa, sistenm, lafason ki prosedir ganny fer dan travay. So, annou envesti la, annou fer sir ki nou provide en lanvironnman travay ki safe, zisteman pour nou kapab anpese ki demen nou ganny nou en problenm. Konpran? So, mon krwar sa ki la i en gro mesaz, gro lapel ozordi bomaten pour ou ki pe ekout radyo, nenport landrwa travay, sa ki la i aplik across the board dan tou travay. E mon krwar ki fasil idantifye enn de bann pti risk ki nou gannyen. So, ou pou war pour dir, be sa ki la i danzere. So, fodre veye. So, once again, Mrs Boniface, progranm pour demen, ki mannyer nou pou ete apropo sa lasemenn? Ok, so demen nou pe organiz, virtyelman, nou pe organiz en pti sesyon basic refresher course lo health and safety pour en group nou bann safety officers, akoz nou annan bann safety officers ki nou'n ganny zot kontak pandan sa dernyen lannen, nou'n vwar avek COVID, menm Minister Lasante ti pe met en pti pe lanfaz lo fer sir ki bann landrwa travay i annan zot safety officers. Me nou vwar ki bokou zot petet i annan ki bann admin officers, bann security officers. So zot pa really annan sa bagaz, si ou le, sa kantite bagaz lo health and safety. So nou pe organiz en pti refresher course pour edik zot en pti pe hazards, ki mannyer ou fer risk assessment, ki Lalwa Lanplwa pe dir, bann pti keksoz ki nou vwar i lack, parey mon dir lo kote aksidan, medical test, first aid, bann pti keksoz ki nou'n vwar lo nou vizit, parfwa i pa toultan annan, menm si ki lalwa pe demande, so nou pou profite pour nou diskit sa bann pti provizyon ek zot. Fantastik, ou'n koz lo sa ki ou'n fek dir la, me eski i annan en pti bout dan sa lasemenn pour osi bann anplwayer ki, parey ou'n dir, souvandfwa zot pa konnen ki pe pase lo zot site. So, eski pou annan petet en pti, petet pa refresher course, me en pti course pour zot, ki ava dir zot, be, look, ou bezwen, at least, i annan bann serten keksoz ki ou bezwen enplimante, en legzanp, en site worker, en kontrakter, bezwen konnen kwa ki pou look for lo en site. So, eski i annan en pti keksoz ki vize anver sa pti group dimoun dan sa enn lasemenn, Mrs Boniface? So, lo sa enn progranm, nou napa okenn aktivite ki vize direkteman anplwayer. Me selman pour note, toultan nou pwen kontak, nou konnen i annan bann safety officers ki ganny difikilte, me selman toultan nou pwen kontak dan bann landrwa travay i sa safety officers. OK. Akoz parmi zot bann responsabilite, zot sipoze sa enn ki annan konesans dan lasante ek sekirite. So, zot sa milye la between nou avek anplwayer. So, zot la pour gid zot anplwayer, advise zot lanplwayer lo tou bann mezir ki zot pe bezwen met an plas baze lo zot konesans ki zot in acquire. So, i plito, petet sanmenm sa ki ou pa pou vwar direkteman nou'n al kot bann anplwayer, me nou'n al kot bann safety officers ki zot ki sa pwen kontak e zot bezwen pouse, akoz zot la dan milye. Sanmenm sa bokou fwa nou rekomann ek bann gran lorganizasyon pour annan en pti safety committee, kot ou pe kolekte tou sa ki pe pase dan bann diferan departman, ki zot menm zot pa pou kapab vwar partou. E from sa, zot pe anmenn kot zot anplwayer pour bann rektifikasyon, swa okenn keksoz ki bezwen ganny met an plas. Fantastik, Merkredi, Mrs Boniface. Lasemenn i long parey, akoz i konmans depi le 11 e i al ziska le 22. E sa ki la, natirelman, i pour Vandredi, so i de semenn, en, de semenn. So, anyway, Merkredi, nou ti pou annan sa progranm radyo ki nou'n deside pous li ozordi. So, nou ti sipoze zwenn avek ou Merkredi. Me selman anvi ki lasemenn i konmans ozordi, nou vwar i ava pli meyer. Wi, i ava tonm bon. Wi. Savedir Merkredi lo progranm nou ti sipoze pe annan mwan menm. Yes, yes. Ben masiv menm. Ale, prezan pour zot sa travay lo Zedi. Prezan Zedi la, nou pou annan en vizit dan en landrwa travay. OK. Sa i pou ganny fer par minister avek son delegasyon, management kot Minister Lanplwa, ansanm avek bann zofisye ki lo, bann manm ki lo sa Board Occupational Health and Safety. So, i annan en landrwa travay ki'n ganny idantifye. So, minis ek son delegasyon pou ganny sans vwar en pti pe ki bann mezir ki sa landrwa travay pe met an plas pour asire ki zot landrwa i safe. En landrwa ki nou'n vwar i annan bann bon risk assessment ki zot in fer. So, nou pe profite pour nou anmenn osi bann board members dan sa landrwa pour zot vwar en pti pe ki mannyer bann keksoz pe marse. Fantastik. E ankor enn fwa dan studio avek mwan, se nou de envite spesyal, Mrs Boniface, osi Mr Ladouce. E zisteman, nou kontinyen avek progranm pour Safety Week ki deklanse ozordi, ki konmanse ozordi. E mon krwar nou de Mrs Boniface, nou ti'n ariv lo progranm pour Zedi. E nou ava donn li loportinite pour li kontinyen avek bann progranm ki pou annan over the weekend e osi over dezyenm semenn sa enn Safety Week. OK, so nou pe osi organize ankor internally pour nou bann staff avek staff Social Affairs. I annan en talk ki nou pe organize lo HIV AIDS. OK. An liny avek HASO, akoz parey nou konnen bann dimoun ki ganny afekte avek HIV, nou annan nou bann travayer osi. So zot la, bokou popilasyon i la dan landrwa travay. So mon krwar i osi enportan ki nou donn en pti pe lenformasyon lo HIV AIDS. E bann lezot aktivite pandan lasemenn, nou pou annan en rankont ki minis pou fer avek nou Radiation Protection Section, nou osi get en pti pe radiation safety dan landrwa travay, nou annan en unit ki zot focus lo radiation safety dan bann landrwa kot i servi bann radyasyon. OK, OK, mon ti krwar ou pe koz lo sit konstriksyon la bann dimoun dan soley. OK, proceed. Wi, radyasyon. Mrs Boniface. Apre nou annan bann lartik osi ki nou pe travay lo la. Par egzanp, lo kote PPEs, lo medical examination, lo health and safety, bann health and safety officers ki lalwa i dir lo la, risk assessment. So sa nou pou, pandan sa de semenn, toudiron sa de semenn, nou pou pe met bann lartik lo medya ekrit nasyonal. E apre osi, nou annan en poster competition ki pe organize pour bann zanfan dan lekol. Li son tenm i COVID in the Eyes of a Child. E li, malgre ki nou pou lans li la dan Safety Week, i pou pe ganny zize pli tar pandan lannen. E nou bann zofisye i sipoze partisip dan en news extra osi pandan sa de zour, pandan sa de semenn. So, sa bann aktivite ki nou'n deside organize pour sa lannen, pour sansibiliz en pti pe bann travayer ek anplwayer. Fantastik. E Mrs Boniface, tou le lannen, Minister Lanplwa e osi Social Affairs, zot annan en target ki zot anvi achieve atraver en lasemenn. E souvandfwa, tou bann keksoz, tou bann data ki zot in anmase pandan lannen pase, in osi enfliyanse lo kwa ki zot focus avek dan sa Safety Week. So petet pour sa lannen, ki zot ti ava kontan vwar, ki zot ti ava kontan akonpli, ki zot ti ava kontan achieve alafen sa en semenn safety kot travay? So, ankor, nou ti a swete ki nou bann anplwayer ek travayer i vin en pe pli aware, si ou le, of bann diferan provizyon health and safety. Sanmenm sa ki ou vwar parey bann topic ki nou'n kouver, parey mon dir lo kote medical examination, nou pti survey lo accident reporting, tousala akoz i bann keksoz ki nou'n vwar i lack en pe. Nou'n vwar bann rapor lo kote aksidan ki nou'n gannyen ki pa'n ganny raporte. Dan nou vizit nou vwar bann travayer ki pa pe fer medical test, ki son louvraz pe demande i ganny, i sipoze ganny fer, bann first aid facilities, bokou landrwa nou ale bwat i vid. So nou'n profite ki sa bann pti keksoz koumsa focus i ganny mete, akoz nou'n vwar i annan en pti pe defayans dan sa bann laliny. Fantastik. Mister Ladouce, eski ou annan en pti keksoz pour azoute avan nou ale pour nou termin sa enn komansman lasemenn Safety Week isi dan Paradi? Well, mon ti a kontan dir tou bann oditer, safety pa zis dan landrwa travay, menm konmans dan lakour osi. Sa ki ou pratike dan lakour, ou bezwen kapab pratik li dan landrwa travay, ou bezwen pran ou responsabilite. Akoz i annan bokou ka kot nou vwar kot lanplwayer i provide, i fer bann provizyon pour met bann sistenm an plas pour reduce risk of injury oubyen aksidan dan landrwa travay, me parler nou menm nou bann travayer ki nou neglizans, nou pa vreman swiv sa bann prensip. E alor mon ti a kontan fer zot en pti rapel ki i pour zot prop benefis. E at the end of the day, nou pou bann happy workers everywhere. Mon krwar. Mon krwar i ava tonm bon, non? Zisteman, ankor enn fwa, sa ki la avek mwan dan studio, se ti Mister Kevin Ladouce, ki nou fek antann li in dir son dernyen pti parol. E osi akote li, Mrs Stephanie Boniface, toulede sorti kot Lanplwa, ankor enn fwa. E zot ti la pour koz lo sa enn lasemenn Safety Week ki konmanse ozordi e ki fini le 22 Oktob. So, en progranm vreman, vreman sarze. E ou avek mwan, sel keksoz ki nou kapab fer, se definitivman parey Mister Ladouce in dir, annou pran nou responsabilite e annou osi servi sa bann diferan keksoz ki ganny mete dan nou dispozisyon pour fer sir ki nou landrwa travay i en pti gin pli sen e sof. E se lo sa not kot mon dir mon de envite spesyal, mersi bokou pour fer letan pour vini. E mon swet zot bonn sans, mon konnen zot pe fer en travay masif, so kontinyen fer sa bon travay. E ankor enn fwa, mersi bokou pour fer letan pour vin dan Paradi. Mersi, mersi. Fantastik. Yes, no problem. An tou le ka, mon byen kontan ki ou'n dir mwan nou SBC en pti pe safe pour tou dimoun, en. Ale, mersi bokou.